Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен, студири Екатерина Фомина. Ырӑ каҫ пултӑр пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ватлӑх пирки ҫамрӑклах шутламалла паян вӗренӳ учрежденисенче пенси пӗлӗвӗн кунӗ иртрӗ. Документсем хатӗр пулсанах ӗҫе пуҫӑнӗҫ. Федераци саккунӗ улшӑннине пула Шупашкарта биатлон центрӗ тӑвасси чарӑнса ларнӑ. Халӑх ӑнкарӑвӗнчи тӗнче моделӗ. Муркаш районӗнче чӑвашсен йӑли-йӗркине пӑхӑнса кӗлӗ карти ӑсталанӑ. Ҫулсене юсассипе тата ачасене хушма пӗлӳ парассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене паян Правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Унта Чӑваш Ен аталанӑвӗшӗн пӗлтерӗшлӗ проектсене пурнӑҫа кӗртессипе республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче ӗҫлекен канаш ларӑвӗ пулчӗ. Транспорт министрӗ Владимир Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем федераци программипе 94 ытла ҫухрӑм ҫул юсамалла. Ҫакна валли миллиард 250 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗ тӗлне 119 объектран 36-шӗнче ӗҫе вӗҫленӗ. Хӑш-пӗр подрядчик ҫула вӑхӑтра туса пӗтереймес хӑрушлӑх пур. Вӗсем Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Муркаш районӗнче ӗҫлекен организацисем. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫавнашкал шанчӑксӑр подрядчиксемпе килӗшӳ тумалла маррине асӑрхаттарчӗ. Аса илтеретӗп, хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем программӑпа Шупашкар хулин агломерацине кӗрекен муниципалитетсенче ҫулсене юсаҫҫӗ. Ҫак йышра Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар тата Муркашпа Шупашкар районӗсем. Вӗренӳ министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Сергей Кудряшов вара пухӑннисене ачасене хушма пӗлӳ парас тӗлӗшпе хатӗрленӗ проектпа паллаштарчӗ. Паянхи кун Чӑваш Енри 100 000 шкул ачи тӗрлӗ секципе кружока ҫӳрет. Программӑна пурнӑҫа кӗртни вӗренекенсене аталантарма ытларах майсем йӗркелеме май парӗ. 2021 ҫул тӗлне республикӑри 5 ҫултан пуҫласа 18 тултарман ачасен 75 процентӗнчен кая мар хушма пӗлӳ илмелле. Ҫак программа валли ҫитес икӗ ҫулта 66 миллион та 800 пин тенкӗ уйӑрмалла. Паян Раҫҫейре пенси пӗлӗвӗн кунӗ. Ҫавна май шкулсемпе ытти вӗренӳ учрежденисенче уҫӑ уроксемпе лекцисем иртрӗҫ. Пенси тытӑмӗнче ӗҫлекенсем ҫамрӑксене ватлӑх пирки халех шутламалли пирки аса илтерчӗҫ. Шупашкарти Никольский ячӗллӗ професси колледжӗнче вӗренекенсемпе Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫин ҫумӗ Лидия Борисова тӗл пулчӗ. Студентсене вӑл пенси мӗнле пуҫтарӑнса пынине ӑнлантарса пачӗ. Ҫамрӑксене уйрӑмах онлайн-стимуляторпа ӗҫлеме килӗшрӗ. Компьютерта тест ыйтӑвӗсене хуравланӑ май вӗсем пенси ҫине пурнӑҫри лару-тӑру мӗнле витӗм кӳме пултарнине пӗтӗмлетрӗҫ. Пенсисем мӗнле илнине пӗлетӗп. Будущий пенси мӗнле пулнине, манӑн пулнине илменнине пӗлетӗп. Аттепе аннене мӗнле пулӑшмаллине те ӑнлантӑм. Ҫамрӑксен пӗлӗвне ӳстерессипе пенси фончӗ ҫиччӗмӗш ҫул ӗҫлет. Ку тӗллевпе ятарлӑ проект пурнӑҫланать. Паянхи куна унта 60 ытла пин вӗренекен хутшӑнма ӗлкӗрнӗ. Уҫӑ урока эпир студентсене, пулас педагогсене чӗнтӗмӗр. Кунта пулас учительсем, физкультура, пуҫламӑш класс учителӗсем, воспитательсем, ача сачӗсенче ӗҫлекен воспитательсем. Вӗсемшӗн ҫак урок питӗ усӑллӑ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен пӗтӗмӗшле компетенцисем хальхи студентсен яланах кӑтартма пӗлмелле. Компьютерпа та студентсем хӑйсен пулас пенсине шутласа кӑларчӗҫ. Вӗсемшӗн питӗ интереслӗ. Ҫамрӑксене электронлӑ пулӑшу ӗҫӗсем пирки те пӗлтерчӗҫ. Кирлӗ информацие шкул ачисене пенси ҫинчен сайтра тупма пулать. Унсӑр пуҫне ВКонтакте социаллӑ тытӑмра пенси пӗлӗвӗн ыйтӑвӗсемпе ҫамрӑксем валли ятарлӑ конкурс пырать. Унта кашни кӑмӑл тӑвакан хутшӑнма пултарать. Уҫӑ урокра хӗрсемпе каччӑсене пенси фончӗ кӑларнӑ кӗнекесене парнелерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов. Иртнӗ виҫӗ ҫулта ялсене аталантарма Чӑваш Ене 2 миллиард ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Федераци пулӑшӑвӗпе вӗренӳ, медицина, ял хуҫалӑх тытӑмӗсене ҫӗнетме. тата ҫул-йӗр тума усӑ курнӑ. Программа мӗнле пурнӑҫланнине правительство канашлӑвӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра 25 фельдшерпа акушер пункчӗ хута янӑ, 10 ҫухрӑм ҫул сарнӑ, 128 ҫемье вара пурӑнмалли майсене лайӑхлатнӑ. Унсӑр пуҫне ҫынсем хӑйсем те хастарлӑх кӑтартаҫҫӗ. Вӗсем республика Пуҫлӑхӗн ялсенче пурӑнакансен пуҫарӑвне ӗҫе кӗртесси ҫинчен калакан указӗпе усӑ кураҫҫӗ. 15 пинрен ҫын сахалрах пурӑнать тӗк районсенче. Унта районсем 80 процентне республикӑран парать, 20 процентне район. Пысӑкрах районсенче вара 60 процентне парать республика, 40 процентне район. Кӑҫал 284 поселенинчен хутшӑннӑшӗ 84, вӑл 30 проценчӗ пулать. Ҫитес вӑхӑтра пӗтӗм районта, пӗтӗм ял тӑрӑхӗсенче ҫак указа килӗшӳллӗн пӑхӑнса пырса тӗрӗс проектсем килсе парасса шанса тӑратпӑр. Ял хуҫалӑх министрӗ кӑлтӑксене те палӑртрӗ, хӑш-пӗр подрядчиксем ӗҫе вӑраха яраҫҫӗ. Сӑмахран, Хӗрлӗ Чутай районӗнче культура ҫуртне хӑпартасси графикрен юлса пырать. Республика Пуҫлӑхӗ подрядчиксене суйланӑ чухне тимлӗ пулма хушрӗ. Малтан укҫине паратпӑр, кайран хыҫҫӑн чупса ҫӳремелле ан пултӑр терӗ. Канашлура ҫавӑн пекех тӗллевсене палӑртрӗҫ, ялсене аталантарма федераци хыснинчен ҫитес ҫул кӑҫалхинчен икӗ хута яхӑн ытларах укҫа-тенкӗ явӑҫтарасшӑн. Ҫитес эрнере президент грантне илмешкӗн заявкӑсем йышӑнмалли тапхӑр вӗҫленет. Кӑҫал тӗрлӗ пуҫарӑва пурнӑҫа кӗртме ятарлӑ фондран 7 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Грантсен пӗр пайне ҫуркунне валеҫсе панӑ, ун чухне ҫӗршывӗпе 970 проекта укҫа-тенкӗпе пулӑшма йышӑннӑ. Вӗсене пӗтӗмпе 2 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Енрен вара ҫӑмӑллӑха тӑватӑ обществӑлла пӗрлешӳ ҫеҫ тивӗҫнӗ. Мускаври экспертсем ҫакӑ ҫителӗксӗр тесе шутлаҫҫӗ. Грант илес тесен документсене мӗнле тӗрӗс ҫырмалли пирки ҫак кунсенче фонд директорӗ Илья Чукалин каласа кӑтартрӗ. Шупашкара ӑна Чӑваш Енри обществӑлла палата ертӳҫи йыхравланӑ. Конкурсӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ валли 5 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫавӑнпа патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫес майсем ытларах пулаҫҫӗ. Ҫакӑн валли заявкӑна авӑн уйӑхӗн 29-мӗшӗччен президентскиегранты.рф сайта ярса памалла. Шупашкарта биатлон центрӗ тӑвасси мӗншӗн вӑраха кайнӑ тата авалхи чӑвашсен тӗнче курӑмӗ мӗн ҫинче никӗсленнӗ? Кун пирки эсир кӑларӑмӑн малли пайӗнче пӗлӗр, халӗ ҫанталӑк ҫинчен пирӗнпех пулӑр. Хлеб всему голова, и печь его надо с умом, умеючи. Подружить чистейшую артезианскую воду с мукой из отборного зерна. Замесить тесто от души с любовью да вниманием. Вот тогда можно и в печь хлебушек. Чтобы пропекся до ароматной корочки. Чтоб потом знатоки ели да нахваливали. Петровский. На страже качества. Пирӗн килес ҫанталӑкпа Александр Осипов паллаштарать. Программӑн генеральнӑй партнерӗ Петровский ҫӑкӑр. Авӑн уйӑхӗн 17-мӗшӗнче республикӑра кӑнтӑрла пӗлӗтлӗ ҫанталӑк. Ҫӗмӗрлере, Патӑрьелпе Улатӑрта уяр. Ҫил ҫурҫӗр хӗвеланӑҫ енчен ҫеккунтра 4-6 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Чӑваш Енре 14-17 градус ӑшӑ, Шупашкарта 14. Атмосфера пусӑмӗ 758 миллиметр, сывлӑшри нӳрӗк 57% таран. Аван пурнӑҫ астарать, начарри шутлаттарать тенӗ ӗлӗкхи ҫын. Ҫанталӑка сӑнасах тӑрӑр, ырӑпа ҫӳремелле пултӑр. Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Шупашкарти биатлон центрне хӗллехи Олимп вӑййисем пуҫланнӑ тӗле туса пӗтереймӗҫ. Ҫапла пӗлтерчӗҫ физкультура тата спорт министрӗ Сергей Шелтуков ирттернӗ канашлура. Олимп вӑййисене хатӗрленмелли центра 2014 ҫулта хӑпартма пуҫланӑ. Ҫакӑн валли федераци тата республика хыснинчен 300 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Паянхи куна объектра администраципе хуҫалӑх ҫурчӗсене, пӑшалтан пемелли лаптӑка тунӑ, куракансем валли лармалли вырӑнсем хатӗрленӗ. Ӗҫ йӗлтӗр ҫулне тума пуҫласан чарӑнса ларнӑ. Подрядчик айӑпӗпе мар, вӑрман ҫӗрӗсемпе усӑ курмалли федераци саккунӗ улшӑннӑран. Паянхи куна пирӗн чи малтанхи кӑлтӑксенчен каласассӑн вӑл ҫак вӑрман ҫӗрӗсене пӗр категоринчен тепӗр категорине куҫарасси. Ҫак ӗҫсене эпир федеральный министерствӑра ҫырусемпе тухнӑ. Ҫак ыйтусене татса парсассӑн пире эпир ҫак лыжероллерный трассӑна ӗҫӗсене тума хатӗр. Каласа хӑварас килет, пирӗн укҫа пирки проблеми ҫуккӑ. Документсене хатӗрлесе ҫитерсенех подрядчик ӗҫе пуҫлама хатӗр. Вӑрман ҫӗрӗсене хула пурлӑхне куҫарассипе Раҫҫей экологипе ҫутҫанталӑк министерствипе ҫур ҫул калаҫусем пыраҫҫӗ, анчах та хальлӗхе усӑсӑр. Ҫӗнӗ центр уҫӑласса тренерсемпе вӗренекенсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Вӑл хута кайсан спортсменсен ӑсталӑхӗ ӳсессе шанаҫҫӗ. Ҫак пирӗн пысӑк объект, региональный тепӗр объект, чӑваш халӑхӗ, чӑваш спортсменӗсем валли кӑна мар, спорта юратакан ҫынсем валли хӗлле ярӑнма пулать. Лыжа роллерӑн трасса туса пӗтерсен унта пирӗн ярӑнма пултараҫҫӗ и ҫулла, и лыжниксем те, и биатлонистсем. Ҫавӑнпа та пирӗн объект питӗ кирлӗ объект. Эпир ӑна нумай вӑхӑт хушши кӗтетпӗр. Часах эксплуатацине ярасса кӗтсе тӑратпӑр. Специалистсем биатлон центрне ҫитес ҫулла тек уҫма май пулӗ теҫҫӗ. Унччен пӗлтерӗшлӗ ӑмӑртусене чӑваш спортсменӗсен республика тулашӗнче хатӗрленме тивӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Вячеслав Ильин, Михаил Солин. Хӑйӗн йӑхӗн тымарне тарӑннӑн тӗпчекен ҫын умӗнче тӑван халӑхӑн ӗлӗкхи кун-ҫулӗ уҫӑлма тытӑнать. Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗрте пурӑнакан Юрий Туринкепе те ҫаплах пулса тухнӑ. Тӑван халӑха авалтан упранӑ ҫӳлти хӑватсене, чӗлхепе культурӑна манма пуҫланӑ ҫӗнӗ ӑру пирки шухӑшласа вӑл хӑйӗн хуҫалӑхӗнче Вячеслав Эткер скульптора кӗлӗ карти ӑсталаттарнӑ. Мул ҫумне мул, чун ҫумне чун хушмалла пултӑр. Туринке килӗшӗ аталанса пытӑр. Ҫакӑнта эпир пуҫтарӑнтӑмӑр ырӑ шухӑшпа. Эпир ҫӗнӗ йӑла кӑлармастпӑр, авалхине пӑрахмастпӑр. Юрий Туринке хӑйӗн пахчинче ҫакӑн пек кӗлӗ карти тума шут тытни ӗлӗк килсерен ҫӳлти хӑватпа калаҫмалли вырӑн пулнине пӗлтермест. Тахҫан асаттесем чӳк туса Аслӑ Турӑран ырлӑх-пурлӑх ыйтас йӑла-йӗркене Киремет йывӑҫҫи умӗнче туса ирттернӗ. Кил хуҫи хӑйӗнче авалхи тӗн парса тӑракан вӑй-хала туйса илнӗ те истори тусанне сирсе пӗрчӗн-пӗрчӗн пуҫтарнӑ хаклӑ пӗлӗве ачисемпе мӑнукӗсене парса хӑварассишӗн килӗнчех тӑван халӑхӑн ӑнкарӑвӗнчи тӗнче модельне чӗртсе тӑратнӑ. Чӑваш вӑл 7000 е 5000 ҫул каялла чӑваш тӗнӗпе ҫуралнӑ. Ӑна чӑваш турри тунӑ. Вот а 5000 е 7000 пурнӑ хыҫҫӑн эпир халь 250 ҫул анчах это урӑх тӗнпе пурӑнатпӑр. Вӑл ман тӗн мар. Эп ӑна ӑнланса илтӗм, ман туйӑм ун пек мар. Аталанса пымалла пулнӑ вӑл тенӗ. Аталанма ӑна ирӗк паман. Халӗ куна философи пек это космоспа ҫыхӑннӑ япала вӑл, ҫутҫанталӑкпа. То есть таса пурӑнмалли, унта ҫуккӑ это ним япӑххи те. Хирӗҫ вӗрекен кӑра ҫилсене парӑнмасӑр самана хӗн-хурӗ витӗр чӗлхине, пуян культурине 21-мӗш ӗмӗре упраса ҫитерме пултарнӑ халӑх ӑслӑлӑхӗнче усалли пулма та пултараймасть. Тӗнчен тӑватӑ енне палӑртакан юпасем ҫине ҫырнӑ сӑмахсем те мӗнпур этемлӗх ӗмӗчӗ, сывлӑх, юрату, телей, ырлӑх тесе ҫырнӑ унта. Кашни ячӗ ҫумне пырса, алӑпа тытса, чунтан-чӗререн ыйтсан, тен, ырлӑхӗ те пулать, тен, сывлӑхӗ те пулать, юратӑвӗ те пулать. Анчах та виҫӗ кӑмӑлтан ытлашши юрамасть. Кашни юпа тӑрӗнче йӑва. Йӑва ҫинче ларать пӗршер кӑвакал. Кашни кӑвакалӑн виҫшер ҫӑмарта. Вот ҫав халӑхӑн философи, халӑхӑн авалтан килекен шухӑшӗсене ҫакӑнта уҫса партӑм эпӗ. Мӑчавӑр тӗнчен кашни енне тӑрса ҫӳлти хӑватран пил илнӗ хыҫҫӑн уява хутшӑнакансем пурнӑҫ ытлӑ-ҫитлӗ те тулӑх пултӑр тесе тӗнче тӗнӗлне пӗлтерекен тӗп юпа патне укҫа сапрӗҫ. Ырлӑх-сывлӑх та юратупа телей ыйтса йывӑҫ ҫине хӑю ҫыхрӗҫ, ваттисене асӑнса пылпа икерчӗ ҫирӗҫ, ятне вӗретнӗ сӑра ӗҫрӗҫ, атте-аннене пуҫ тайса пире тӑрантаракан ака-суха ӗҫне сума суса алран кайми юрларӗҫ. Хамӑр турӑсем патне, хамӑр несӗлсем патне ҫавӑрни вӑл пире, паллах, пулӑшать. Мӗншӗн тесен. Ҫурма мар-ҫке пирӗнсем патне тӑмалла, пирӗнсем патне уҫӑ питсемпе, ыр кӑмӑлпа тӑмалла. Ҫавӑнпа Туринге эс, эс хӑв та тен ӑнланмастӑн эс, хӑвшӑн мар, ҫакна эс пирӗншӗн тӑван. Турӑсене ҫырлахтарса мӗнпур йӑлана тивӗҫлӗ йӗркепе туса пӗтернӗ ҫӗре хуранра така шӳрпи пиҫрӗ. Ваттисем тутлӑхра пулччӑр, тӑван халӑх аталанӑвӗшӗн ырӑ ӗҫ тӑвакансене сӑвап пултӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эфирта сирӗнпе ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.